Fáilte go dtí Charraig na Siúire agus Ghaelscoil Charraig na Siúire I chun tipper Chun Port Láirige. Bunaigh an scoil seo sa bhí 1998. Freastalíonn 151 dalta ar an scoil seo. Tá mu leanachan seo ar thaobh club soccer Charraig na Siúire, Charraig United. Tá clú agus ceol ar Charraig na Siúire ó chuid spórte. Is as an áit Owen Kelly, Stephen Hunt agus Sean Kelly. Tá an Common Nuclear Squail an lónar sa scoil seo, Dóibhlíonn dul cóbháil le Craobh an Conde an bhliain seo. Tá leis an spór, tá anna chuig ceols cantar. Tá mis a Gaelta leis na Charraig Clancy. Bhuail mis isteach chuig na níonán, is spráil ó ceol go mór. Is mis Linda ag an bhord an príomhte feimach in Ghaelscoil Charraig na Siúire. Tá an scoil site ar thróin idir Port Láirige, Kilkennig agus Tiberdáin. Is ferganmh sealadach í an scoil seo, níl scoil búna gon go fóil, tásúla gon go mbeidh scoil nua gon go luath, ach tá na páistí brasásta sa scoil seo. Tuigeamid an tábhacht a bhaineann leis na hábhar cosúla bear le Gael go mata, a chumá lei sin duineamid ceol, drámaíocht, spórt, agus tugamid an tacaíocht dóibh ar scoil na buanna sin a Albert. Is bralam an príomhad agus tá sí an fearóilta agus cnasta. Bíonn si ag chuirtamach uaireanta ach tá sí fós anna cnasta. An rud is tábhachtaí dúine sa scoil seo na go bhfuil páistí agus fear na scoile sonna sásta ag teachtar scoil gach lá. Tá scoil feicthe go bhanis, slán bháile.